Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah. Kita telah sampai hampir ini kepada malam nisfu Syaban. Dan nisfu Syaban ini dikirakan pertengahan daripada bulan Syaban. Dan tidak lama lagi kita akan masuk kepada bulan Ramadan. Dan hari ini merupakan hari yang penting. Malam yang nisfu Syaban adalah hari yang mana Allah Subhanahu Wa Taala melihat kepada hamba-hambanya. Seperti mana disebutkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allah melihat ini kepada amalan-amalan hambanya dan Allah Subhanahu wa taala menerimanya. Kalau sekiranya hamba-hambanya beriman dan beramal saleh, maka ini adalah malam yang mana Allah mengabulkan doa dan Allah mengampunkan dosa. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita masuk pada malam ini nisfu Syaban dalam keadaan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberkati olehnya. Dan daripada amalan-amalan yang dianjurkan oleh para ulama adalah dengan kita membaca Yasin. Dan Yasin ini merupakan salah satu surah yang penting dalam Al-Quranul Karim. Maka dengan membaca Yasin dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjadikan Yasin sebagai wasilah, menjadikan surah Yasin sebagai sebab Allah mengabulkan doa. Jadi insya-Allah pada malam ini di Masjid Khalid kita akan mengadakan seperti biasa pada tiap-tiap tahun. Cuma 2 tahun yang lepas kita mengadakan online kerana disebabkan Covid. Alhamdulillah malam ini kita akan adakan di sini ya, insya-Allah. Jadi kita akan membaca Yasin 3 kali diselang dengan doa. Jadi saya ingin menjemput para jemaah sekalian, kalau kita ada ke lapangan ataupun kita menjadikan ke lapangan untuk kita hadirkan insya-Allah. Sama ada di Masjid Khalid atau masjid lain pun tidak ada masalah. Tapi yang penting insya-Allah kita mendapat barakah. Kita apabila datang ke masjid dan kita berkumpul dan kita mengingati Allah dan membaca Al-Quranul Karim, maka ini lebih baik daripada kita membacanya sendirian ataupun kita membacanya di rumah. Di rumah mungkin kita, ahli keluarga kita mungkin 4 orang, 5 orang, 6 orang. Tapi kalau kita datang masjid, wallahu alam, Masjid Khalid mungkin hari ini mungkin 100 orang ke mungkin 200 ni, wallahu alam. Tetapi tentu sekali dia ada lebih. Jadi membaca Yasin dengan bilangan yang lebih dalam satu jamaah, dalam satu kedudukan, maka tentu sekali ia lebih afdal daripada kita membacanya sendirian ataupun membacanya di rumah. Jadi ini adalah daripada masa-masanya kita mendapat kelebihan dan peluang yang emas ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan mengabulkan segala hajat dan doa. Kita semua ini ada hajat-hajat masing-masing. Insya-Allah dengan kita menghadiri majlis ini Allah mengabulkan segala hajat. Ataupun ada yang daripada kita yang sedang sakit, insya-Allah ini dengan kita menghadiri majlis Allah Subhanahu wa taala memberikan syifa dan mengeluarkan kita daripada segala masalah di dunia dan masalah di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana Al-Imam Razali mengatakan syaitan sebenarnya bermaksud supaya engkau melakukan kejahatan padahal kamu mengira bahawa engkau telah berbuat kebaikan. Maka dengan itu syaitan telah berjaya memperdayakan engkau dan ia telah berjaya mengumpulkan engkau bersama-sama dengan golongan yang disebutkan di dalam ayat yang berbunyi. Yani di sini Al-Imam Razali beliau membicarakan tentang bahaya bisikan syaitan. Dalam Al-Quran kita lihat dalam surah An-Nas, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita supaya kita berlindung kepada Allah daripada min waswasil khannas, daripada bisikan al-khannas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Yani lindungilah kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan bisikan syaitan. Sebab syaitan ini dia mahukan manusia terjerumus dalam kekufuran dan maksiat. Itu kerjanya 24 jam. Dia siang dan malam ini memikirkan bagaimana manusia ini
masuk dalam kekufuran. Bagaimana orang Islam ini melakukan maksiat, dan supaya apabila datang kematian dia mati dalam su'ul khatimah. Ini yang dikehendaki oleh syaitan. Dan Nabi SAW ini mengatakan bagi tiap-tiap manusia ada syaitan. Bagi tiap-tiap manusia ada syaitan. Syaitan ini dikenali sebagai qarin. Ini disebut dalam Al-Quranul Karim. Wa qala qarinuhu. Allah mengatakan dalam surah Al-Qaf, pada hari kiamat apa jadi? Manusia apabila dimasukkan dalam neraka, dia mengatakan, ya Allah, ni semua syaitan yang bisik. Syaitan yang buat aku masuk neraka. Qala qarinuhu. Syaitan mengatakan, dia mengatakan, innama da'autukum, aku hanya mengajak kamu, tetapi engkau yang buat. Nampak? Dia dah bisik, orang dah kufur, dah sebagainya, melakukan maksiat sebagainya. Manusia yang ini salahkan syaitan. Macam hari ini ada orang ini apabila ditanya, kenapa awak melakukan maksiat? Kenapa? Apa nak buat ni? Syaitan ini dia kacau saya, jadi apa saya nak buat? Apa saya nak buat? Dia salahkan syaitan. Tapi syaitan pun pandai. Hari kiamat dia mengatakan, ya Allah, aku hanya mengajak saja, tapi aku tak paksa dia. Aku hanya mengajak saja. Syaitan tak boleh paksa manusia. Apa dia buat? Dia was-was. Was-was maksudnya dia bisik. Minum arak, buatlah ini, jangan pergi masjid dan sebagainya. Ya, ini misal ya. Misal. Jadi syaitan ini dia membisik-bisik ini kepada manusia supaya manusia melakukan maksiat dan melakukan syirik dan kekufuran. Dan pada hari kiamat dia mengatakan, aku tidak melakukan apa-apa, aku hanya mengajak sahaja. Jadi Nabi SAW mengatakan bagi tiap-tiap manusia ada syaitan. Jadi itu sebab ini kita diajarkan dalam Islam untuk kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab syaitan ini adalah musuh kita. Allah Subhanahu Wa Taala yang ini dia mengatakan, wala tattabi'u khutuwati syaitan. Janganlah kamu mengikut jejak langkah syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Sebab syaitan ini adalah musuh yang nyata bagi kamu. Tapi masalahnya kita tak lihat dia, tetapi dia lihat kita. Jadi siapa lebih kuat? Manusia ke syaitan? Syaitan. Syaitan ini seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala bila membicarakan tentang iblis, apa Allah mengatakan? Kana minal jin fa fasaqa an amri rabbih. Yani iblis ini daripada jenis jin. Dan jin ini dalam segi fizikal, dalam segi kekuatan, dia lebih kuat ini daripada manusia. Bagaimana kita mengetahuinya? Ini disebut dalam surah An-Naml, kisah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman yang ini dia mengatakan, siapa boleh mendatangkan istana Balqis daripada Yaman ke Palestin? Qala ifritun minal jin. Apa Allah mengatakan? Yang ini kata jin ifrit mengatakan, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Dia mengatakan, aku boleh datangkan istana itu sebelum kau bangun. Yang ini Nabi Sulaiman AS dia sedang duduk. Jadi jin ifrit ini dia mengatakan kepada Nabi Sulaiman, aku boleh mendatangkannya sebelum kamu bangun. Yang ini mungkin dalam berapa minit. Jadi kekuatannya ini kita bayangkan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan manusia lebih daripada jin. Allah memuliakan manusia lebih ini daripada jin. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada manusia bagaimana kita dapat jaga diri kita daripada kejahatan mereka. Kita tidak boleh lawan dia dengan pedang. Kita tidak boleh lawan dia dengan kekuatan. Manusia kalah. Manusia ini makhluk yang lemah. Tetapi kita lawan dia dengan apa? Kita lawan dengan dia dengan zikrullah. Jadi apabila manusia ingat kepada Allah, syaitan khannas. Khannas ini maksudnya apa? Dia datang, dia apa? Dia undur. Dia datang, dia ghostan. Ini maksud khannas. Dia tengok kita lalai sikit buat maksiat, dia datang. Lepas itu yang ni kita datang Masjid Khalid misalnya, yang ni kita berzikir kepada Allah malam nisfu Syaban, dia lari daripada kita sekejap. Tapi keesokan harinya dia lihat ini orang ini semalam ini dia baca Yasin 3 kali. Hari ini bagaimana? Hari ini nampaknya yang ni tidak ada Yasin, tidak ada zikir, tidak ada istighfar. Dia datang balik, dia kacau lagi. Tapi bila dia orang ini balik salat jamaah, baca doa, azkar, tiap-tiap hari yang ni ada zikrullah, baca la ilaha illallah, dia lari daripada manusia. Tapi sampai mati dia tidak tinggalkan kita. Bila datang sakratul maut, seperti mana Nabi SAW ini mengatakan, sakratul maut dia akan datang. Sebab baginya ini last. Ini kira apa? Orang ini dah akan pergi, yang ni dah akan meninggal.
Ini aku punya last chance, tadi dia mengatakan. Jadi dia cuba sedaya upaya untuk orang ini tidak mengucapkan kalimah syahadah. Jadi apa dia buat? Dia akan bisikkan kepada kalimah kufur. Tapi orang kalau tidak ada iman, ditakuti yang ini terjebak yang ini dalam bisikan, sekali lagi yang ini terjebak dalam bisikan syaitan. Itu sebab yang ini kita perlu melakukan usaha atas iman supaya insya-Allah taala kita dapat menyelamatkan diri kita daripada bisikan syaitan. Jadi di sini Al-Imam Ghazali dia menerangkan kepada kita tentang kepentingan untuk kita melindungi diri kita daripada bisikan syaitan. Dan daripada bisikan syaitan, dia memuji kita. Ini disebutkan oleh Imam Ghazali di sini. Jadi jangan kita menyangkakan syaitan ini dia hanya bisik melakukan benda tak baik. Syaitan ini dia pandai, dia berakal, dia bukan makhluk yang bodoh. Dia lihat kepada manusia ini berbeza-beza. Jadi kalau dia lihat ada orang selalu pergi masjid, misalnya ni saya memberikan misal ini bukan nak kata apa, tapi ini hanya misal. Kalau dia lihat satu orang ini selalu pergi masjid, selalu belajar agama, yang ini maksudnya orang baik misalnya. Dia tidak akan mengatakan minum arak, lakukan zina, sebab dia tahu kalau dia mengatakan sedemikian orang ini tidak akan buat. Jadi apa dia buat? Dia ada plan B. Bagaimana dia nak sesatkan orang ini? Dia memuji. Dia mengatakan nampak-nampaknya dalam kampung ini engkau adalah manusia yang paling baik sekali. Jadi orang ini kalau termakan dengan bisikan ini mengatakan betul juga. Aku tiap-tiap hari pergi masjid, tiap-tiap hari belajar agama, tiap-tiap hari yang dibaca Quran, tiap-tiap hari yang qiyamul lail. Aku adalah orang yang paling bagus sekali. Nampak ini bahaya. Jadi apabila manusia menyangkakan dialah yang paling baik, maka dia telah terjebak yang ini di dalam ini bisikan syaitan. Sebab itu menjadi sebab amalan dia tertolak. Jadi syaitan menang. Jadi syaitan mengatakan saya telah berjaya. Dia melakukan ibadat ini tetapi pada akhirnya dia tidak mendapatkan pahala, bahkan dia lebih jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini Al-Imam Ghazali mengatakan kadang-kala syaitan dia melakukan was-was perkara yang baik tapi niat dia jahat. Jadi dia memuji kita dengan pujian-pujian supaya kita termakan dengan pujiannya. Itu sebab dalam ilmu tasawuf, ulama-ulama tasawuf ini perkara yang pertama sekali mereka ajar kepada kita adalah mencerca diri kita sendiri. Ini adalah daripada ajaran tasawuf. Yakni lihat kepada kekurangan diri kita. Apabila kita melakukan amalan, apabila kita melakukan kebaikan, sama ada kita ada ikhlas ke tidak ada ikhlas, sama ada amalan kita diterima oleh Allah ke tidak diterima oleh Allah, kita tidak mengetahui. Apakah kekurangan yang kita ada apabila kita melakukan amalan seperti ini? Jadi ilmu tasawuf ini sentiasa mengajarkan kepada kita untuk kita check and balance. Lihat yang ini kepada amalan kita dan lihat yang ini kepada keadaan hati kita. Sama ada kita ada sifat sombong, ataupun sama ada kita ada sifat tidak ikhlas, ataupun yang ini kita ada memperkecilkan orang lain, ataupun yang ini kita menyangkakan kita lah yang paling bagus, yang lain orang ini semua yang ini tak sama ini dengan kita dan sebagainya. Jadi ilmu tasawuf ini mengajarkan kepada kita pertama sekali adalah melihat yang ini kepada keaiban yang ada pada diri kita. Sebab syaitan dia tidak mahu kita melihat keaiban diri kita. Dia mahu puji kita. Dia mengatakan kau adalah manusia yang luar biasa, kau mungkin adalah wali Allah, engkau tidak ada apa-apa kekurangan, semua bagus, dan kau adalah yang paling bagus dan sebagainya, supaya kita termakan ini dengan yang ini bisikannya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah selamatkan kita yang ini daripada segala keburukan di dunia, keburukan di akhirat. Mudah-mudahan Allah yang ini memberikan diri kita benteng daripada segala kejahatan syaitan, daripada segala yang ini was-was. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa. Mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini insya-Allah majlis yang barakah, yang mana dengannya doa-doa kita dikabulkan, dosa-dosa kita diampunkan, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita afiat, kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Dapat kita mengucapkan kalimah syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah apabila datang sakaratul maut. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam iman dan bangkitkan kita bersama orang yang beriman, bersama as-salihin. Seperti mana doa Nabi Yusuf AS ini dia mengatakan tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Ya Allah, matikan aku dalam keadaan muslim dan kumpulkan aku bersama
as-salihin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita juga bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. وارض عن الصحابة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتم بصالحة أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.